Kevangji aputhak Diphu Arboretum along api alo kapatini. PGR, VGR alongle along kedo akhei aphan prapjin pen tharlepo. Karlitang Dilip Bey abang arpum hem an kevanji aphan CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang atum aphan kerap kachohang. Bokajan Sub Division along puthot araki ahormu heroin keneplong. Kardom, pini Karbi Prime Time abirta along pen kadokave aphan tame kardom nangpajir-iklo. Tangte pini Karbi Prime Time abirta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong atok ano anta Kheroni amede kethur kacheteran apor ahut, pini Diphu Arboretum and Craft Center along rat ameipi ingnisi, PGR lapen VGR alongle along aron re pen kedo akhei aphan prapjin pen tharle ponji aphan rat aphan kethan api alo patini ponlo. Karbi Anglong Autonomous Council keseng ponrap marat api kachepan athai aphan pura alongtin Revenue Circle arlo Professional Grain Reserve mate PGR lapen Village Grazing Reserve mate VGR alongle panong. Bonta lahai aphare aphare adang ajahak akhei pen PGR lapen VGR alongle along aron re pen hemrit chekimsi longle chevai. Laso angbong Rongkhang Revenue Circle keparlo Kheroni ahavar along tokchin ke-ot akhei dothe ta isi. Marat mareng aphan kebi alongle chevai long nangji pu alam pen tokchin ke-ot akhei India President Shillong along kevang ahut pinpur alo anta pajirdunset. Laso alam Karbi Lo Charli Asong, ASDC Youth Front lapen hamphang asong khamkhesi kachesong apong vote arki pado. PGR lapen VGR alongle along kedo akhei aphan tharle nangji pu arpong tulok kehang ahut, Thangthang niphai krepho arni Karbi Lo Charli abangphu atum aphan tokchin ke-ot atum tengkheng pen areng aphu paso. Laso alam pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong anparta angtan arat anta sodak pen pinremsi adai kedo otlangno aphan nepsi kangsai amei pajinprat nangji puta kehang pado. Thangthang niphai krepho arni pen Kheroni amerok cheteran bom. PGR lapen VGR alongle along aron re pen kedo tokchin akhei aphan tharlevek nangji pu rat amongve ajok Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang pen pini Diphu arongsopi along kedo Arboretum and Craft Center pen PGR lapen VGR alongle kacherai tokchin ke-ot akhei aphan tharle ponpo pu ningjesi hithi irui erset rungset Kheroni alam ke api alo patini. Halapu pini ameipi angthek klang nangji kehang pasiksi Karbi Anglong arongsopi Diphu along armu chingrum lakha meme asonsi theklang. লগত লৈ আজি আমি কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাক ইলিগেল ইনক্ৰচাৰ, PGR, VGR, সেই সম্পৰ্কে আমি প্ৰায় 3 ঘণ্টা কৰি আমি আলোচনা কৰিছোঁ। আলোচনা কৰি যাতে ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ, সেইমতে আমি সিদ্ধান্ত এটা লৈছোঁ যে supreme court order মতে PGR, VGR সেইটো ইনক্ৰচাৰবিলাকৰ ইভিকশ্যন কৰিব লাগে বুলি এটা অৰ্ডাৰ আছে। সেইমতে আমি সিদ্ধান্ত ল'লোঁ। কালিৰ পৰা কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা যিবিলাকৰ PGR, VGR ইনক্ৰচাৰ আছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে কালিৰ পৰা আমি নটিচ দিয়া হ'ব। তাৰ লগত আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ গাইডলাইন, সেইটো আমি স্কিম বনাব লাগে বুলি কৈছে, মানে SOP বনাব লাগে বুলি কৈছে, সেইটো আমি কালিৰ পৰা আৰম্ভ কৰিম। আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যিমানখিনি কাৰ্বি আংলঙত ইনক্ৰচাৰ আছে, সেই গোটেইখিনি ইনক্ৰচাৰত আমি এটা চেল বনাম। তেওঁলোকৰ সেই চেলটো কোন কোন এৰিয়া ইনক্ৰচাৰ আছে, ফুলনি চাৰ্কল আৰু য'তে আমাৰ চিমিনিয়ান চাৰ্কল, ডিফু চাৰ্কল, ডংকামকাম ৰেভিনিউ চাৰ্কলৰ এলেকাত গোটেইখিনি ইনক্ৰচাৰ মানুহবিলাকক আমি সোনকালে ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আজি মিটিঙত সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। তাৰ বাহিৰেও যিবিলাকৰ PGR, VGR বসবাস কৰা চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াবিলাকক আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ, তেওঁলোকৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়াৰ পৰা আজিৰ পৰা তেওঁলোকৰ আমি এপইণ্টমেণ্টটো বৰ্খাস্ত কৰিবৰ কাৰণে আজি সিদ্ধান্ত লোৱা হৈছে। তাৰ লগতে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ অসম চৰকাৰৰ লগত যোগাযোগ কৰি, কাৰণ ল' এণ্ড অৰ্ডাৰ অসম চৰকাৰৰ হাততে আছে, যিমান পাৰোঁ আমি সেই PGR, VGR বসবাস কৰা মানুহবিলাকক আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আমি কাৰ্বি আংলঙৰ বসবাস কৰা সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি কোনো ইভিকশ্যন নকৰে। ইয়াত সদায় এই PGR, VGR বসবাস কৰা অকল বেলেগ বেলেগ মানে নন ট্ৰাইবেলো নহয়, ট্ৰাইবেলবিলাকো বসবাস কৰা আছে। ইয়াত কাৰ্বিও আছে, বড়োও আছে, আৰু তিৱাও আছে, বিহাৰী আছে, বেংগলী আছে, নেপালী আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাক তাত বসবাস কৰি আছে, ইনক্ৰ'চাৰ। তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি as per Supreme Court order মতে আমি ইভিকশ্যন কৰিবৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ আজি। আৰু আমি সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত আমি সংঘাত নকৰোঁ। আৰু যিটো নেকি ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ ৰায়দান দিয়া, সেইমতে আমি সেইটো ইভিকশ্যন প্ৰচেছটো আমি কৰিম। ইয়াৰ ভিতৰত কিবা সুধিবলগীয়া আছে নেকি? কিমান ভূমি আছে এতিয়া বেদখলকাৰীৰ হাতত? বেদখল বেদখল কৰি ইয়াত হাবাইপুৰ মোজা, ডংকামুকাম চাৰ্কলৰ আণ্ডাৰ 1983 আছে। পৰিয়াল? পৰিয়াল আছে। টোটেল পপুলেশ্যন আছে 9865 পৰিয়াল আছে। তাৰপিছত চিলনীজান চাৰ্কল জিৰ', ফুলনি চাৰ্কল আছে 103 পৰিয়ালে তাত বসবাস কৰিছে। সেই গোটেইখিনি কথা আমি ছুপ্ৰিম কোৰ্টৰ অৰ্ডাৰ মতে আমি মানিছোঁ। আৰু অসম চৰকাৰৰ সেইটো PGR, VGR বসবাস কৰা মানুহবিলাকৰ ইভিকশ্যন কৰিছে। সেইমতে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা সেইটো আজি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। আৰু সকলো পলিটিকেল পাৰ্টি, দল সংগঠন আজি আছে, আৰু গোটেইখিনিয়ে সেইটো এটাই সিদ্ধান্ত লৈছে যে সেইটো PGR, VGRটো সোনকালে ইভিকশ্যন কৰিব লাগে। উচ্ছেদটো হ'ব, উচ্ছেদ হোৱাৰ পিছতো পৰিয়ালখিনিতো আকৌ এই পৰিয়ালখিনি সেই পৰিয়ালবিলাকৰ লগত কেনেকা হ'ব সেইটো আমি পিছত। Langhin constituency keparlo Dhentaghat, Dhenta Ingti arong amekar karlitang Langdorsing Bey asopo Dilip Bey. Alangli apiso aso chelanaji aphan Heloving, Karnataka, Bengaluru pu adim along chongdatunlo. Bonta kopai kelangno pen ajok alangli kopi koson pen lone haladak amat alangli apran dam nangjuilo. Lasonsi ahem asor atum karjulong pen amat choche junje manghung mangram asonsi chemandetlo. Lapen osomar bang kethom ta bihek haklang. Thangta chotoino chinine pinpin artalang. Lapen arong asor pen chenglok adon arap atum anta manghung pronglo. Lasi chethan aling sita kethitang abang arpum hem an kachevanji aphan ta matha un-e pinlo. Athe rong pen le kerap un ta kali. Adon arap lapen non apran kedamjui abehem pen sitame kave thektik keduk thektik. Lasi rong isi lapen adon arap do-an pen ilitum kachinghon mate ning kachethenei Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen MLA Dorsing Ronghang atum aphan nangrapvek tha pusi choningri pon. Laso akesung along jongsi komatne ning keme abangphu pen cherapdun ikji pulo tangte, la aber kipipon account number 2024358640 lapen IFSC code N0014180. Labangso number along an kapaleji aphansi choningri pon. Lasi kechoningri abang ke son jalo yo non abang arpum hem kachevanji aphan tangka poisa kedore ajoine. To dak pen ta dak bihem si nelitum ta rong rat atum pen sitame pu chingki chethanlo sitame e ison le palar nang ta ave, ison le chopalar nang ta ave. Kave asonsi ajoine si ho akehelo an chongdatdun nangkoklo jo. Lasi kechoningrilo khei hiyan alangli hitum sitame alanglitum henlo rong rup kachari, council kachari, ahemphu atumlo. Lasi alangli akehai Tuliram Ronghang sitame nelitum aphan nangraptha pulo sir. Nangliphan ta neli nangchiningri-iklo. Nelitum pu dead body arpum kachevanji aphan anta avedetlo. Sitame ilitum ke hako pen sitame chorklidet, chophejodet, niyom niti dokok apot pu arangpo arangpan ke chetheklongte pu laso dead body chevanji aphansi, nangliphansi nelitum ke nangchiningri-iklo, nangli nangrap-iktha pulo yo. Lasi birta chala sitame nangliphan ta neli nangpale-i alamthe ke lalo yo. Pirthe keso kesung suri do sitame nangliphan le nangchokhakhe pulote neli ta nangkha akchokha dun ta thai avedetlo. Lapen laso aphuthak alam abang kesung kephodet alam ta laso ahem asor abang sitame toda pen ta laso alam arjulonglok amatsi osomar chopathe ta bang athomlo, bikrai lang, alongle ta ave, aphelang ta ave, ahem asor ta arjulonglok pen amatsi phitdet pu asonlo yo, toda pen ta choche junje lasonsi mandetlo. Anke nelitum ta rongsopi rongsothe pen sitame inut bang inut bangsi bidi sore le chethan chimum sitame kave saide abangphu abangphi pinak amatsi tangka poisa ta longthekthedetlo yo. Akhim aporlo pinak amatsi. Lasi nangli Dorsing Ronghang MLA akehai sitame nangli ahin pen ta nangrapdunji aphan neli ning chethelo. Nelitum dak Langhin homosti Dhenta Ingti rong, neli mata rong asarlo, rong asar puvoiphit tame neli ta neli don ahem pinaklo. Neli ongsar apoklo chivoi ke. Lasi nanglitum jokjak atum aphansi kemesenji aphan, kechoklimji aphan, ansose ilitum party along pen ta kepangtang ponthipji aphan, lasi ansose nanglitum nangrap pontha pusi neli ke nangchiningrilo nangtum aphansi. Sar atum, lar atum, kethe atum, keding atum, Tuliram Ronghang sar pen la alangli Dorsing Ronghang aphansi nelitum ke chiningri-iklo. Nangraptha pulo nelitum kesung. La kesung abang ke kithi atang arpum an ke bang alur pen hem an ne pavanpiji aphan nangtum ta bidi sore nangpidun-iktha pulo. Pen nangrapdunve. Bokajan Subdivision angkang Mahindra TUV 300 mate 300, lakha AR 02 8001 arlo pen pini araki ahormu heroin kenepdun long pusi birta longdun. Bokajan Subdivision atovar ke araki ahormu keroi chonghu atovar puke puthot pini heroin kenep long pensi cheklang tanglo. Nelitum apherangke pen KAT News along birta nangkepale ateng ke, Borpathar thana keparlo National Highway atovar along Mahindra TVU arlo pen araki ahormu mate heroin 67.58 gram pen Dhemaji asor Biki Biswakarma lapen ari sangho Nagaon asor Rina Biswas aphan ingnangsi lamki pabor pon. Tangte pini Karbi Prime Time birta abangke kangton-iklong, kadokave tame dome thakme, kurvangthu.